Mo buini oro chakmala bwswk kichisa mamung mani, abo siring kaimaya watwi mang, watwi mang, serano kaina hin brum brum watwi mang. Tini le watwi watwi tei phiyok liya, watwi phan kai risinani. Borok kaima sakha di. Oro kaima chao jaga jubu kwrwi. Sosoknai hakor. Hai, tamo dabo khurjak tei singya bele damra bo tam kobor da khai thangkhe. Oh. Ui, tas kaya khita klama chao dadu. Kaya hini phaima se omtwi hinkhe ang tang khai tongla. Tini le joli sukha. Aswk bo buini aro kisa siya khogwi tongma se kaina hinwi. Teisa kai mambuya kisa sainja. Da se kobor wngkha kachi doro. Nogo joto siya mang si dadu siya mang si noro. Leng sukha, leng sukha. Ma, tini le leng sukha siran hakor chokmang chokmang. Tobo se hakor se chokmang bo liya. O water tanki da hin, jol da hin, tamjani hin, nwng singna ko buini thani kisa English swrwngma tongo. Maya mung sa sanani. Ang le buini thani swrwngma phano, le ang bo English no hamjak jakha bwle. Tei bwswk bui bai English, English ta hin, English pornai rok bai sai mano ang bo kok tak le. Baire saire rogo thangwi. Ang khe kom di bo buini thani swrwngma hinwi le ano bui maya ta hinwi. O, sabo khe khai tongkhe. Phone malik nogo kwrwi. Toni de, phone malik nogo kwrwi hinkhe. Morokno le ang jol sukha sirano. Phone malik nogo kwrwi hinma tamo norok bo khwnaya. Khe khai tongkhe. Bwtwi koboro morok bo jat siya se bwla bui. Phone romtwtwi se khe khailai tonglai hinkhe. O, mo aswk tongwi ba singya kupule. Ano chini nokni o ri sujak khaidi hinwi kwlangmani. O ri raran kha sido. Rasta khna ri le. Tak sujak khai gana ko abono. Olo khai kutuk tang phainai si tang sujak khaya khola, sujak khaya khola hinwi. Ang le ri le roma khai roi twi hai kha. Obono se tabuk bwtwi khe kutung khainani. Ri naigwna waisa phan map ma riya kho. Bejal sina su bejal ang. Omo ba twi khe sirina bele buino ri rima nukmani o phone phone rogo. Ri naigwna kom twi khe no. Ayo, ma tamo basuk to? Ang basuk tungya na sin tamle mo tuma jinis asuk kutung. Kham kham bai ang late hinkhe bo. Ri ri siriliya. Bano riwi da hin khaimano ba hai tike ton tonani. O, mono ang jesuk sitra phano wng tongthok nukha. Ang phaiya khe masa phano pharnai kwrwi ta ang ma pharsugano. O bisma bo samani bwsai pharsi maya gongwi sima pharana asugwi. Hai. O kwpal morok ba tamo kobor da wng thangbai kha siya da hinjak bai kha. O thaching mui kwtwng kai phuru bo. Chokjak twi si wngya hakor. Tak nok pharnai male. Nok se pharjak twi wngya. Morok pura siya se bwla tal sokya rok ma se morok. Ang le tini joli ma le. Tak sida no pharjak twi wngya hwnkhe nwng khai twi nama khitarjak. Tamla bo tini mo amo khitarjak nai khitarjaknani. Mo nok si phalnai ba no bwtwi khe phar rohoka. Bwtwi khe paine paitukha. Kobor se bwla morok nok si phalnai rok. Phar maya no se nok si kaham nok si kaham hinwi dam khe phalwi rohor tiro. Tunai bo tunai, phalnai bo phalnai. O, tamo khe tongla nwng kha oro? Tamo khe tongma nukya da, nok kha tongma mokol kwrwi da nini. Borok biyang biyang nok si paitwi oro. Pharjamani mo nok si pharnai paidi hinwi. Kaham kaham hinwi paitwi tiro. Abo khe nok phar tong. Abono atwi khe phar ba, ang da paina rwngya, nwng da pharna rwngya. Nok si si ta phujung da pharna rwngya ko. Bwtwi bwrwi no mamung khang le hasung ni siya no mamung si ble. Nwng da ano atwi khe khai tongnai, aswk din nwng sa sawi da ang khai phai. Bo sano phwrwng tina phwrwng kola nok si biyang. O, mo bwrwi bo tam kobor dang thangkha. Ati nok si bai ni. O, tam buna ri thwi tongkha, mo khatma ta mo tin te yok ni. Ha?